Ndingumama kaLeyakhanya lo ulapha ecamkwam Oliphant. Unengxaki yokungaboni. uLeyakhanya Oliphant ndimbeleke ngo-2008 kwesinye sesibhedlele zethu ezilapha eGqeberha. Kwaye kwafumaniseka into sahlala i-2 weeks esibhedlele ekwi-incubator. And then ke ngoku kwathi ngenye imini ndisiya kusasa kwi-rounds zakusasa ndiyomtyisa, ndathi ndingena egumbini labantwana ndafika umatshini wakhe ukhala ti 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 ti. Xa ndingena ukhona usister in charge osota amakhadi. Ndithi, sister, itheni into yomntana wam? Iyakhala, iyangxola, kwenzeka ntoni? Umntana uyabhamba apha ngaphakathi. Athi usister mandime ngomngxolela because ulungisa i-files ngoba oogqirha bazawungena benze round. Kuthe kusenjalo bingakapheli i-5 minutes bangena oogqirha bezokwenza i-round. Mna ndisamile kwicam kwe-incubator yomntana, umntana uyabhamba. Oogqirha bathe xa bengena babona straight, bathatha ngojulela phaa bonke, bogqiba basikhupha sonke thina sizi-mothers. Bathi masiphumeni ngaphandle apha kweli gumbi linabantwana kwezi incubator. Wathathwa umntana wafakwa into engathi sisarenji apha emlonyeni emnyama, ebepontshwa efakwa laa nto. Babona uba akuncedakali, baphuma naye bamka naye baya naye kwelinye igumbi. Sabe sikhutshiwe singoomama akathiwa ze siphinde sibuye. Xa ndibuyayo ke ngoku nge-round ngo-11 kwakungo-9 ke ngala maxesha. Bathi xa ndibuyayo ke ngoku phaa ngo-11 ndifika umntana ke ukuhleli kahle ustable ekwi-incubator yakhe, ebekwi-lights, kwi-double lights, efakwe ilantika i-cotton wool. Bendisithi xa ndifika ke qho kuye eza cotton wool uzisusile apha kuye emehlweni. Ndifika umntana ejongile abe ezaa zinto ezaa lights zilayitile. Umntana eza cotton wool uzisusile, ndimane ndimfaka. Ndamfaka ikawusi apha ezandleni kuba ndiqomba ezincinci ndifuna angasusi ezi cotton wool. Bazisusa oonesi uba yintoni le nto ndiyenzayo ufaka ikawusi, ingabi namsebenzi ke. After 2 weeks oogqirha ndikhona, oogqirha benza i-round ndisemntaneni. Athi omnye udoktar, hayi ma lo mntana kudala elapha kule incubator, makakhutshwe ngoku. I-2 weeks ibethile lo mntana elapha, makakhutshwe. Nyhani ke umntana wakhutshwa kwi-incubator. Kuthe kusenjalo ke ngoku akwabikho zintsuku zininzi sadischarjwa. Abantwana ke ngamawele sadischarjwa. Elinye iwele belingenangxaki leyelo, belikhona nalo kwi-incubator. Iweight yalona umntana ungaboniyo ngu-1600 gram. Iweight yalo umntana yena ubonayo ngu-1400 gram, which is encinci kunalo. Okay, ingabi namsebenzi ke sidischarjwe. Xa ndifika endlini ngoku ndibancancisa abantwana ndisendlini, ndiqaphele uba mani yena uLeyakhanya akarespondi xana ndimncancisa. Lo uyabhekabheka uyandijonga emehlweni, yena amehlo akhe uba ajonge kuloo ndawo ajonge kuloo ndawo. Ndichazele umama, hey mama, umani kutheni mani uLeyakhanya engarespondi nje, ejonga kuloo ndawo ubujonge kuloo ndawo? Athi mama, hayi kusemncinci ntontontoni, abantwana basebancinci basezawukhula, makhe simjonge phaa xa begqibe inyanga. Nyhani ke bayigqiba inyanga, hayi umntana usenza same thing. Ndabe ndinee-dates endizinikwayo zapha eyurine mani ukuya ke babeyojonga uba iweight bayipikaphile. Phofu ke badischarjwe iweight beyipikaphile, ibe ngu-2 komanto. So ke ngokumane ujonga ndadischarjwa phayana. Kathiwa hayi barayithi iweight bayipikaphile, akho nto banayo, barayithi. Hayi ke ingabi namsebenzi. So into eyenzekayo ke ngoku ndiyiqaphele le nto, hey mama, mntana iyayenza le nto, iyaqhubekeka. Ndaqonda ke ngoku mandilantike, mandike ndiye kwikliniki ekufuphi kum. Ndihambe ndiye kule kliniki. Xa ndifika kule kliniki ndichaze le ngxaki ndinayo. Athi unesi wayekhona ngoko amjonge, athi andithumele kugqirha.
ugqirha wayekhona wamlayita ngezala torchlight, wabona akaresponda kaqhwanyaza. So which is wathi ugqirha akaboni lo mntana. Ndahamba ke ndabuyela phi eDora. Xa ndifika eDora ndachaza le ngxaki. Hayi ke umntana wajongwa ke eDora. eDora sanikwa ileta eyabhalwa yiDora Ngizaya yagqiba nika envelope yathi mandiye eprovincial. Ndathunyelwa eprovincial. Eprovincial ndathi ndingena eprovincial. Yho, xolo ngunikezela igama le-second hospital ndanikwa kuyo. Ndanikwa ileta phayana. Ndayisa eprovincial. Xa ndifika eprovincial sizawujongwa ke ngoku ngulantika. Sizawungeniswa koogqirha kujongwe iifiles zethu. Lo nesi ajonge unesi omhlophe. Ajonge le leta ndithunyelwe ngayo. Xa bona phayana ayijonge. Athi kum, hayi mani, esi sibhedlele ubelekele kuso siyathanda ukuba mosha abantwana. Yi-oxygen le imoshela umntana. And then ke ngoku othi okay ayinamsebenzi, abone laa leta, afotokope laa leta yena ayifake efayilini agqiba andinike le yabithunyelwa yiDora. Laa leta ibhaliwe igama elikhulu phaa. I-damaged phorontoni. Elaa gama likhulu ke. Elaa gama ke xa ndilibuza kuthiwa kuthethwa yi-incubator. Igama le-incubator. Okay ke ingabi namsebenzi sidibane nogqirha. Ugqirha endidibene naye amjonge lo mntana. Kuthiwa ke ngoku sizawufaka kwi-scan kwezaa zinto kwi-MR ntontoni. Hayi ke nyhani ke afakwe umntana. Ziphume ii-results. Xa ndibuza ke ngoku kugqirha, gqirha ingaba kwenzeke ntoni? Athi ugqirha angafuni uthetha ugqirha. Abe bunzulisela lo gqirha. Athi kum qha umntana akazophinda abone. If bangabana uzandibhukhela for into ye-counselling, ndizoya kwi-counselling. Ingabi namsebenzi ke. Abe esithi lo gqirha ebemjonga womlungu, hayi mani, ingxaki ibe khona apha. Qha ke zange ke aphinde athethe ezinye izinto ezifeda. Ingabi namsebenzi ke. Ndithathe le leta ndandiyinikiwe. Le leta lena ndizayithini le leta? Kube khona omnye umfana umfundisi wayeyitshomi yam andithumele kwelinye ugqirha ose-Mercantile. Ndihambe ndiye kulo gqirha. Lo gqirha afotokope zonke ezi zinto. Ogqiba athi kum, hayi mani, yamkela umntana wakho kube ngaboni. Awuzu-afford uyilwela le nto because ezi zinto zifuna abantu abanemali. So wena accepta umntana wakho uba akaboni. Endiyithathe ke le nto ndihambe. Lo mfana ke ngoku, lo mfundisi andisekwelinye igqwetha elingungcukumeshi. Andisekwelinye igqwetha, andisakhumbuli igama. Andisekweli gqwetha, eli gqwetha ke liyithathe le case. But apha ekulithatheni kwalo lingakho nto liyenzayo, lihleli nje akho nto liyenzayo. Ingabi namsebenzi. Kuthi kusenjalo ndabona awukathi kusenjalo kwakho umntu ondincedayo ngento wabona igqwetha elilapha wabona kwi-newspaper, kwi-Herald, bakukho igqwetha elithile elincede abantwana bebezelwe bengamawele bengaboni. Kulo nyaka bebezelwe ngawo ngo-2008. So kwacaca uba bebemoshwe sesi sibhedlele. So ke ngoku lawina laa case, labaxoxela lawina le case. Andiphathele ezi contact zeli gqwetha. Ndihambe ke ngoku ndiyenze i-research yeli gqwetha, ndide ndilifumane, ndenze i-contact nalo, sidibane. Liyithathe ke le case yethu lithi liza kusijongela. Nyhani ke siqhube ke neli gqwetha lisijongele ke le case. Kuthe kusenjalo ke eli gqwetha lisithumele Pretoria. Lisithumele ke kugqirha osePretoria. Hayi ke nyhani shem ugqirha ke sifike phayana ugqirha asihoye siphinde sibuye.
saphinda ku-round 2 saphinda sayotsho ePretoria. Phayana ke ngoku ugqirha kulapho ke ngoku eye wenza khona ilantika. Kulapho ugqirha eye walantika. Ugqirha ke ngoku xa ethumela ii-reports kwigqwetha lethu, axela igqirha bangabana umntana zangazalwe engaboni, iproblem yaba phaa esibhedlele. Yahamba le nto yahamba kwaphinda kwabakho oogqirha abaza kuthi from ePretoria bazobhukisha apha elantika. Thina sadibana nabo apha eGreenacres Hospital. Naye laa gqirha waxela ukuba ngabana umntana umoshakele apho ebezalelwe khona i-incubator. Ingabi namsebenzi ke, icace ba icase noko ingathi oogqirha abaninzi bangakuthi. Kube ke ngoku kube khona naba ke oogqirha bestate simane sibizelwa ke ngoku ukuba ngabana bazomjonga bathini. Into endandiyigqibele apha kule process yethu yogqirha, ugqirha eyi-1 ongathi akavumelani nathi. Okay ke ingabi namsebenzi. Kuhambe ke ngo-2019 athi eli lethu igqwetha ngo-2019 kuzawuyiwa elantikeni e-high court. Icase ngoku seyise-high court and ke ngoku sekuzawudityanwa. Mind you ke ngoku apha eminyakeni belimane lisinika ke imali for ngoJuni uba masithenge into zabantwana nangoDisemba. Ngo-2019 athi uyayivala ke incwadi kuba ke ngoku sesizawugqiba ntontoni. Ingathi idate yayizawuba phaa kooMatshi. Kwafika le nto yeCOVID ke ngoku. Yaba kanti siyasokola ke ngoku, asikwazi udibana negqwetha. Lathula lathi cwaka igqwetha. Yaphela iCOVID ndimane ulikhumbuza igqwetha ithini into ngoku. Bandimbhalele kuWhatsApp akabuyeli kum ngoku. Ndimphile ndimxhokonxe, mani ithini into, ayobuyela kum sekukudala. Ingabi namsebenzi ke. Ndibuza ithini into, athi hayi usalindile masime, angandiniki izimpendulo zirayithi. Kahambeka ndacela omnye utata odla ngonceda abantu. Ndathatha le ngxaki yam kuya. Tata wathi kum uzandifunela elinye igqwetha elizawubonisana neli lam. Libuze uba yintoni ingxaki eliza kuyithatha le case phaa kuye. Ndalifumana nyhani ke eli gqwetha. Eli gqwetha laza apha eBhayi lelaseMthatha. Xa lifika apha eBhayi ke ndalinika ke izinto. Lahamba lafowunelana neli gqwetha lam. Eli gqwetha lam ngoku alifuni unikezela izinto, alichazi nengxaki kweli igqwetha bangabana kutheni lingafuni unikezela izinto. Xa ndibuyela kweli gqwetha uba hayi kaloku wena akundihoyi and ndakuxelela ukuthi uba mna ngoku ndizawuyeka, ndizayithatha icase kuwe, wathi noba ndenze ntoni. Ngoku lathi kum eli gqwetha hayi icase seyikude, elo gqwetha ndilithathayo liza kwenza ntoni because icase seyise-high court, sesebenzile, mandilinde. Emane ndenzela ke ezi zinto uba hayi mandilinde 2 weeks waphinda ndifowunele athini. Kwahlaleka sadibana, I think iminyaka ndingathethi noba 2 years, ndiphinde ndixhokonxe ndithethe naye. Kulo unyaka ke ngoku ka-2025 ngoJanuwari, I think noba yayizi-13 kulo nyaka, andifowunele yena, ndizihlelele ke ngoku apha endlini. Andifowunele. Uthe xa endifowunela lo gqirha eli gqwetha lathi belifune uncediswa ngenye i-advocate yaseLondon ngoba kaloku istate sithi 50-50. Akandicaciseli ke lo 50-50 ngowantoni. Andiyazi ke uba kuqhubeka ntoni kwezo nto zabo zobugqwetha neentontoni. Athi ke ngoku elaa gqwetha lona ligudi belinaye icase efana nale yomntana wam, so liye layiwina laa case. So ke ngoku uzawuthetha nalo ibe lilo elihambela le nto yale case. Nyhani ke athi kum uzandifowunela after 2 weeks. Eli gqwetha lirespondile kuye uba lizayithatha le case. Nyhani ke igqitha 2 weeks, igqitha inyanga,
ndiqonda hayi mani zigqithile inyanga kudala ngoko. Ndiphinde ndimfowunele uba heyi kwenzeka ntoni ngoku, lithini eli le advocate yaseLondon. Hayi, advocate yaseLondon izithathile izinto and ke ngoku uzawufowunelwa yiyo ngoku. Icase ayisukanga kum, isekum, but ngoku umntu ozayihambela le advocate yaseLondon. But ke isekum, wena uzawucommunicata ngoku nale advocate yaseLondon. Okokoko ke ngoku ndilindile, ndandihleli ndilindele le advocate yaseLondon uba mayicommunicate nam, ayide icommunicate. Apha ezintsukwini bendike ndazama, I think kule nyanga ipheleyo, ndaphinda ndambhalela lo bhuti eli gqwetha. Eli gqwetha khange liphendule kum. Ndaphinda ndalibhalela, lathi kum xa liphendula lisalinde irespond kule advocate yaseLondon. And then nje balilinde ilantika nje liza kwenza i-follow up, khange liyenze i-follow up. Ingxaki yam ke ngoku, thina asinalantika, asinayo indawo yethu yokuhlala. And ke ngoku mna ngoku andinampilo, ndinengxaki ye-kidney, ndikwi-stage 5 kwi-kidney. So ke ngoku ndingumntu ke ngoku osokolayo uhamba, ekubeni uba ndine-disability ndinengxaki yomqolo, ndine-spine. So ndingumntu we-disability ngenxa ye-spine. So andisakwazi ke ngoku ukuhamba kakuhle, andikwazi kuma ixesha elide, andikwazi uhamba i-distance. Kunzima kum ngoku for uba mandihambe ndihambele le nto because ndinengxaki, ndiyagula. Iwari yam ke ngoku apho ikhoyo, njengoba ndigula kangaka nje, ndikule kidney failure stage 5, andiyazi into yokuba iza kwenzeka ntoni xa esenza le nto ngoku. Xa ndigqithileyo ke ngoku ndingasekho emhlabeni, andiyazi into yokokuba izawuhamba ithini le case. And ke ngoku abantwana bam andinamama mna, andinatata, so akho makhulu ondinothi xa ndimkileyo abantwana bam bazawuhlala nomakhulu okanye bazawuhlala nabani. Asinamntu. Ndinosista wam, naye utshatile, unomzi wakhe, uyasinceda apho funeke sincede khona because andiphangeli, siphila ngale disability grant yam plus neyakhe. So andiphangeli. And then ke ngoku asinandawo, nale ndlu ndihlala kuyo yindlu yefemeli and ke ngoku iyathethisa nayo. Iwari yam ke ngoku xa ndinothi mna ndingabikho bazawukhutshwa abantwana bam bayephi, bathini? Because asinayo nendawo yokuhlala, sihlala kwindlu yefemeli siyigcinile. Bendihambe ndimane ndirenta, ndade ndanikwa le ndlu ke ngoku ndihlala kuyo ndiyigcinileyo, nayo iyathethisa. Ndicela ke ngoku ukubuza ke ngoku apha kubalandeli bakaTikTok, umntu onolwazi lokokuba ndingathini ukuze ndilandeleleke kule nto yeli gqwetha, ukuba kanye kanye ithini ingxaki, iyintoni na ingxaki. Because bonke abantu endandihamba nabo benawabo amagqwetha sidibana kwezi ndawo ngelaa xesha besafunda e-PD, bonke abantu balungiselelwa, including nomntu endandibeleke naye kulaa nyaka. I think sishiyana ngosuku ekubelekeni. Umntana wakhe naye waye wabanalaa ngxaki, ulungisiwe yena ngo-August kulo nyaka. So andiyazi ke mna ke eyami into ukuba kutheni ingade ilunge, kwenzeka ntoni na. So ndicela amancedo kumntu onothi andicebise ukuba mandihambe ndithini na, yenze kanjani na ukuze eli gqwetha liphume entweni, lixele uba kwenzeka ntoni kanye kanye. Umntu ozawuthi andincede uphumelisa. Enkosi. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangumakuqela lesito mayelana nemntwana wakhe lungaboni emehlweni because of negligence lendeke lapha esibhedlela lewatalelwa kuso. So uthi one of the nurses wamtshela ukuthi akakhohlwe njengalendzaba, akakhohlwe ukuthi esibhedlela sibe neliphutha because icase lefana nalena ngeke azayiwine, aka-accept nje ukuthi umntwana wakhe akaboni. But uthi ngijustice, udzinga ukuthi South Africa imside ekulweni le case lela abukene nayo because uyazama naye but uyahluleka. Uyathi ukuthi TikTok inemandla
angakhona kusitakala njengoba sembona nange mntwana wakhe uhleli eceleni kwakhe uthona 17 iminyaka wa 2008. And guys, it's so sad lo mntwana ali-twin, the other twin right yena, but yena akekho right because of negligence le endeke esibhedlela. Wena ukuthi ama-cases lafana nalawo maningi yendeke esikhathini lesiningi la esibhedlela siba khona sephutheni, but they just don't wanna like say ukuthi ba-wrong, bafuna kwenda ngazi ukuthi wena just forget about it, khohlwa ngako, you'll never win this case. Labe bazama kubanika abanye abantu imali, uthole bafuna umnika imali encane kube konakele okwenda-ke monakalo lomkhulu. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.